Horas madihita saluhuna. Tamulai ma pertanyaan ata marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Ditibang rohanami do, ale debata, asini roham di persitongaan ni Joromi, sumatu goarmu do baritam, ale debata, ro di ujung ni tanoon, gok hati gorad do siamumi, tibul do Jahoba, jala pujion situtu, do di bagasan huta ni debatata, di atas ni dolok haba dionai. Haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata nasangap jala nabadia, diramoti jala digonggomi hodo huriam marhite-hite todimi, dibaheni hu pangidohami nuaing tuho, lehom madihami roha panguloyon, asa marlas ni roha hami mangulahon nanidokmu, songon panguloy ni anak tuamana, say pararat maharajomu, jala setabay ganup ari bilangan niyak kana prosea diho, asalam terbarita guarmu nabadiai, jala dapotan hanguluan hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel di pertanyaan tabornginon, ima natar surat di 5 Musa bidu walu, mamuka sianaya pitu sahat tu 10 walu, marsori-sori mahita majaha. Ai Jahoba debatam menugihon ho tutano nadinggan, tutano na marbatang aik, marmual dohot martau, akka na mabaor dirura dohot didolok. Sadatano nasopola marhangaluton panganommu rotim disi, jalai dak kurang ako di manangaha, sadatano batuna do bosi jalasiad dolok-dolok na tarhaliho tobaga. Atong ramoti madirim, asa unang lupa roham di Jahoba di Batam, gabedang diradotiho akka tonanay, uhumna dohot aturanna akka nahutonahoni tuho sadarion.
Tole lobum dohot biru-birum, lam sinur do jala gadda perak do sere diho, gadda huhut saluhut nadiho. Ibana menunggu-nungguho di halongonan na bolon jalan na jorbut, inganan niulok tulung api dohot naga dohot hala, tanuhasang huhut na somarisiaik, ibana tahe parwaron diho aik siad dolok batu na pirsahali. Asa unang dohonommu di bagasar roham, gogok ku sadiri dohot huaso ni tangakku, mangomo diahu hamoraunon. Ima sahatna, martua do akan tumangihon hatani di bata jala nau piopsa. Amen. Tapuji matuhata marhiti ede na pinasahat ni SPH.
Maret de Mahita. Debata amanami na marhabang sa di Banua Gijang. Mauliate puji-pujian di sobaho rohanami Tuhan. Ala sidoho tolongmu natoktong madongani mangaramoti mangiring-iring manogu-nogu pardalanan ningolunami. Siya nakatikinasal pusahat tunuaeng toktonggo di bagasak kaipason di bagasalas ni roha kami Tuhan. Majo mamuji pasangak guar munabadiai. Lumobi mabornginot Tuhan. Diudut todo pehosanami. Diliako hahipason gogo tiki ngana dihami. Tarbaik kami nakiborhat siya tonga-tonga ni bagas nami be. Marpungu hami Tuhan di bagas joromon. Dinahupatupahami partangyangan di tonga-tonga ni huriam. Asirohat Tuhan. Jongjongi partangyangan namion. Jongjongi roha doho pikiran nami ganup. Anggia disudia kaparedeo pamujon nami naso sadiaon. Gadi puji-pujian nami waktu hota wasangapod di guarmu. Nangak kadongan nami naso apalaboy rak marsaor doho tami di partangyanganon. Manang di diabe na sida dongani ramoti pasu-pasu mana sida. Tabayak kasilas ni rohai di nasida. Asanggia marhitesian itu halam di tadana sida asido tolong. Nang di partangyangan nami borngino Tuhan. Di nanaik tangihonon nami mahatam nabadiyay. Nanaik patulhason ni naposop Tuhan. Asiroham dihami Tuhan. Halak naoto dohami. Jo maul huatu sihami nanaik sidohonon ni hatami. Alani mangidohami. Buka roha doho pikiran nami. Asa takas suatu sihami nanaik sidohonon ni hatami. Takas nakatami. Huhanguluhok kami tuakatik kinanengro. Suak songoni matuhad di partangyangan nami bornginon. Omma partangyangan pangujungi. Partangyangan parpudi dihami. Di tahun 2020 tolon. Nanaing masoho majo partangyangan nanion. Alanya kakesibukan Natal. Alani tau baru. Jala tu tahun nanaing rope muse udutan nami. Manguduti manorus sop partangyanganon. Alani mangido hami Tuhan asiro hamdi hami. Sai patari parmangolu nami. Tu tahun 2024 nanaik pasahatomu Tuhan. Asaboy muse udutan nami. Partangyangan di tonga-tonga ni huriam. Suak songoni matuhad di partangyangan nami bornginon. Molo huri mangrimangi hami. Akka pardalanan ningolu nami. Tarlobi Tuhan di bagasa satao bolon. Nau kupatu pahami partangyanganon.
godak kagalion nami, godang dosa nami, danga pala botul-botul lo pehulia kami, roha doho pikiran nami, madohoti partanyanganon, siya mulai bonana sahat tujunga, alani mangido hami Tuhan asiroham, dia kadosa hahurangan nami, au pomai Tuhan tulau parasian ni roham, asauna ngakai gabe pangabati, dia kapasu-pasu nanek pasahato mutuhami tu akatikinan engro. Pos rohanami Tuhan. Tu tahun 2024 nanek pasahato mutuhami. Tuk Tuhamu roha doho pikiran nami. Asa toktong masih holhami Tuhan. Maduho tiaka pertanyangan nanek patupaon ni huria bope. Suak songoni ma Tuhan. Nang di pertanyangan nami bornginon. Hubwa kami tu adopamu. Akadongan nami ruas ni huriam. Macai toro ruas ni huriam, na di bagasa parsahito na pala di bagasa tikyon. Suak songoni matuhan, di si Yesenia angel boru tapubolon, siyan weksada na tongo pemulihan wain di bagas na. Suak songoni sinopia boru sirait, siyan weksada tongo pemulihan di bagas na. Suak songoni nang dinanami nang marpaung boru marbon, Opu Laura, na tongon wangok name di rumah sakit Melia Cibubur. Suak songoni nang amanami, amang El Pajaitan Boru Manalu, na tongonok name di rumah sakit Mitra Cibubur sian wektolu. Suak songoni tu hadisianju Boru Siagian, na tongo pemuli hadi bagas. Nang dia manami situa pe sidabutar, na tongo pemuli hadi bagas di tonga-tonga ni bagasna. Sian we opat suak songoni Tuhan nang dinanami inak sinaga boru na 70 na tongon waik pemulihan di bagas nasida nang dinanami sibarani boru situmorang pemulihan di bagas nasida sian we 5 nang dinanami situasi turi boru nainggolan pemulihan di bagas nasida sian we 8 hubwa kami sudah kadongan nami ruas ni huriam na tongo di bagasa parsahiton itu adopamu. Mangido hami Tuhan. Nungatung lojak kadongan nami mangalului hahi pasoni. Nungatu kacitan nasida lani parsahiton nasida. Napos dorohanami Tuhan. Di dereng jala di botohodo. Manang dia parsahiton niya kadongan nami. Alani mangido hami Tuhan. Surduk kotangamu nabadia nagok pasu-pasui. Majama pamatangnya kadongan nami na marsahiti. Asanggia marhite tangami tu hasahat jala taripar. Hamalumon nasya ko itu nasida. Masih holope hami Tuhan. Leano mu akahamalumon. Leano mu akagajang yumur. Asanggia tu akatikinan engro. Boy hami muse. Rap marlas ni roha mamuji pasanga pokok. Suak songoni ma Tuhan. Nang dia kegiatan ni huriam. Tarlobi ka persiapan Natal na naik patupao ni huriam di tonga-tonga ni huriamon. Mangido hami Tuhan. Asiroham. Ramoti sudiaka na patupaho na kanatal. Na mangulaho na kakigiatan di tonga-tonga ni huriam. Padawa kaulaw ni sibolis. Molo tungadong nanang manggugay huriam. Asanggia sonak so haribo-riboan. Marlas ni roha hami toktong mamujiho. Atok sa hatutangam madang doktor dinami. Dongani ramoti pasu-pasu hami tu akatikinan engro. Pangiduan nami Tuhan asiroham. Sai patari parma Tuhan. Ngolu namion tu tahun 2024. Na naik pasahatomu Tuhami. Disi mamuse udutan nami. Partangyangan di tonga-tonga ni hudiam. Jala masih holhami Tuhan. Naing dohot kami muse, madohoti partangangani hobar tulomoni roham. Atong jalo matuhan ilihilik pangiduan nanion, nang dinanang mulak kanyan nosya tonga-tonga ni bagas joromon. Ho matuhan madongani hami, pada wakabataba, pada parmaran, palas rohanamian no Tuhan, boy pajupang dohota kanawa olong hami di bagas nanibi. Nang di tonga-tonga ni bagas nani. Ramoti pasu-pasu dongani hami Tuhan tuktuhi roha doho pikiran nami asa say masihol hami romar pungu marsaur di joromon jalo ma Tuhan ilihilik pangiduan namion marhite-hite guarnya nakmu
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan ta, marhite dena pinasahan wik 12.
aret de mahita. Asini rohama di hamu dohot dame nasian di bata amata dohot sian anak na Tuhata Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Horas madihita. On nama perpudi ate. Dangan ongwe pertanyaan tahun on. Tahun depan nama IP bahasa saya mai tate. Jago-jago kur tanakin kur di SPHP udah pehe hubigi kur muna jago di Bornginon itu nah udah konat di week 12 pe luar biasa do improvisasi manang adong na baru ate nakin kuri apalagi adong na pangotak na nakin sirana so maju musir rupaning las rohaku di bagasati kion mabigi kur muna ya manginang. Di bahani tapahibun marohata manangiwan hata di bata nagabi jamita pertanyaan ngata di bagasan Bornginon imanasian surat nisi Jakobus bidusada ayat 22 sahatu ayat 25 ujahau matuhita songonon matar surat disi alai gabi siulahon hatai mahamu unang holan pananginangi aka na pautoto hodirina ay pananginangi dihatai anggoso diulahon tudus may tuhalak na pabereng-bereng rupa ni buhina di sorminan ay dibereng do dirina dungilaw may bana gabidang diboto be rupana alay na mamereng torus tubagasan uhum halwaon na sundinggani jalamiad disi ima na martua marhiti siyan pangulon nai anggoso pananginangi na makalupahon siula uloni tahe ibana ima sahatna hurian ni Kristus na hinaholongan dihaman namin na nami na hinaholongan na rotu bagas joron doho dihaman namin na nami ruas ni huria nama dohoti pertanyaan ngonon marhiti live streaming ni huriata hobartu tangyang ni amang uluata nakinate omma obas perpudi manang pangujungi pertanyaan di tahun 2020 perpudi ala hobartu kalender ni huriata minggu naron nunga saat hita tu minggu ujung tahun parhuriaon jala di guarido minggu ujung tahun parhuriau ni minggu pardingotan diaka namoding tapi gima piga do dongat tanong borhat jala piga do hita na tinggal dope ate medo dah ada tumukan hola na borhat ta etong ate piga mak rupaning jala dung tataringoti pardingotan namoding minggu naronai masuk mahita tu minggu Advent manang jojo di goari minggu tahun baru parhuriaon di hasomal hoddo molo dung minggu neng manang dung minggu ujung tahun parhuriaon macohot ma aka ulon pakubasyon na somal taulahon di huria dang holan di huria hagabi cibuburon di sudi huria do di hagabi
Daku boto huriana asing. Ala memang lahu mangaradi mahita tu Natal. Ido makana serius do hagabibi sa sitong na mangaradi lahu mamestahon perningotan hatutubi di Tuhata Yesus Kristus. Dang holan asal perayaan sabingi. Dang holan asar marliturgi hita marnatal di patu palatihan. Dang holan na holan menghadiri Natal. Ale songo dia do hita mangaradi, tutu mangaradi. Benar-benar bersiap. Lahu menyambut Natali. Jala nang pe macohot pertanyaan dan nagabi macohot hita martanyang amanginang. Ay tangyangi do nguluta. Ay maulo macohot hita martanyang ahabi gogot ta namar namangulaw nate. Nama dalannya ka pertikianon. Ay gudang ak kasipikirat ta di ngulut taon. Na tapi hita nuayang mengharapkan sonang mahita di bagasan perdalan ngulut ta alirang tabahe ni. Terlumubi ma mangadubi ak karagam na masa na di bangsot taon nate. Ya, pada tahun politik nga mulai be politik-politik dinastila, dinaskula, dulu kala na asing rupaning. Saya macam may rupaning aka istilah-istilah rupaning. Ba ala geleng na dohot keberatan dongan din na. Ya biarkan aja begitu ya. Kan itu. Alai mahita, jangan terpengaruh dengan apa kata orang. Apa kata Tuhan do. Ido halak na porsia manginang. Ido makana sa toktong do hita nang pemasohot pertanyaan alay unang masohot hita manangihon hatani di bata. Terus do mardalan anon renungan harian ni huriata. Dang macohot anggoy. Terus dui kecuali hari Minggu manang hari besar ibadah. Terus do adongan non akka hatani di bata sitanya honotto. Ay ido guguri na porsia. Hata ido sulu-sulu dipatta, di ngolutta, di perdalanan di ngolutta. Jala tukko di dalatan na ladit. Karena dunia sering menawarkan yang indah-indah alai faktana realitana dang. Si pata berengon songona uli, songona bagak, songona tonggi tabu begiun berengon. Ale dung tadai, dung tanikmati ternyata tidak. Ido ubahin na sa toktong hita tergantung tuhatane di bata. Terlumuwi di bagasan partikiat tadi bornginon. Apalah di pertanyaan na perpudiano ditaringot itu hita asa gabi siulah hatai mahita. Di ngolukon bain ma pake olan alen otit do yang nak pola buaya teh. Pake mau Tuhan si tindangi hatai. Dot akalan asing marupane. Pake ngolukon. Enak tadi cerita lagu itu, nah tapi ngasomal tabige. Ale paingotok kita dui. Dan firman Tuhan memang selalu sering, harus diulang-ulang. Ayo jok dulu bajolma. Bakoni jolma do lubon. Lupa do jolma dia kanong tahatai. Itu makana mula marpesta halak Batak. Si pata ku komentari dui ale di bagasan roha. Apalagi beso na pala Batak kian ni berupa teh. Ya. Ay holan songono haya hudokon di hutanami do bapakku si piro getung tu badang dong kan ay sutu bahami rupani ngate alay saya berusaha di ba ganup akan yang marulaw kita ya amang si hiti nga marulaw inang tiur juga isi musia yang menyusulon neneng paborhato yang nakon nate tahun depan mertupuli mak kegeleng taya teh. Iya, nah alena baru tamat SMA unang majotong julu kerejo mak. Iya, jadi ganu adong pakatayon menang nang marpesta selalu adong pakatayon. Si pata tu di pikiran raki, di pikiran ni ba. Hira yang baru marsiacar halak batakon na marpestai. Terus berulang-ulang, martokar masih pata. Ulan jabar down, on, segala macam. Itu artinya bahwa kita sering lupa manginang. Bukan sengaja, tapi kita bisa saja lupa. Faktor X itu tidak bisa kita pungkiri. Jodoh hita lupa di bagasan ngulut tahun. Gari natadok, olo do lupa hita. Lama natabigi,
Aidang holasada na tabege di portibion. Bukan dari luar saja yang bisa kita dengar, tapi dari hati kita juga harus kita dengar. Itu makanya jujut konflik di bagasan nguluta. Nadia do neng tapatuba di bagasan ngulutaon. Termasuk ketika kita mendengarkan firman Tuhan na manginang. Itu makanya mulu neng marjamita iba, ulu do di pikiran iba parjolo, buano neng taruloh kami do hataon. Mulu uruk tu hita, taholongi dong hatta, taholongi musuta. Murado mandokoni. Badang matutung pamangan mando api ate. Haholongi hamu musuh muna. Hapi diri riba, mula mamering musuh riba. Hula lewat do biba dah. Dang di sisi do biba, rupaning. Bagaimana kita melakukan itu? Borak do namangulawon hatan itu hane. Ale di bagasan borginon, di pertanyaan na perpudi dihita dituntut do hita, gabi siulaon hatai mahita. Ai di bagasan ngulut tondon daeng do hita mempunyai harapan-harapan indah yang bahagia. Naing masudi nata persite terjadi di bagasan nguluta. Naing masudi nata hasiholi masa di nguluta. Sudi do cita-cita tanang tarai. Alirang tarbahe ni. Si patarodo akagalubang ni nguluon. Hola memikir persoalan di hidup karena kita lupa firman Tuhan pernah berkata. Pernah mengatakan sesuatu kepada kita. Aido makana molo tajaha di 2 Timotius 3 ayat 10. Suku-suku molo dokon siulah hatai mahita. Do hatai di hita. Do hatani di bata di hita manginang. Rikot do tasukku nih. Untuk apa kita mendengarkan firman Tuhan? Tua hata tangihon natani di bata, tagumuli, tadehon. Bahkan jojot hita berdebat datang tu hatan itu hata. Ya ada cerita hon taringo tu persoalan. Adong naposo bulung manang remaja keliling samosir na julu. Jala masa-masa na julu. Pertanyaannya manang topik pembicaraan di kapali alamar kapal do sida keliling samosiri. Judulnya kasih, love. Mandokoni besok na talmis do pamangan ibon love nutong kadete. Kan itu kan kasih nutong kan holong. Oh luar biasa perdebatan nih. Robi galubang idang terasa. Wah, anggo kasih bersigulu jolma. Kasih au. Odo holongi, odo sampai bersigulu sampai bingung peditane. Hah? Iya. Robi galubang berlawanan arah kapali. Wah, sampai ditiup tahun. Au molau holongi sono dobah sono. Semua ingin berpartisipasi mengatakan pendapatnya tentang kasih, holongi, love, nakin. Alih dong urusan halak, dan apalagi botura hurua, songon ibu dorak ke juara, kalau na ranking terakhir di banara, alani asik na iba naman nangis songono, HP tergelincir merebu may iba na tu tahu dang ibu tu musim marlangi, dang songon iba rupaning, tong dang bui kan begitu ya. Ya. Wah sudah halak juga, bingung mahala. Wih, merebu sianu na. Tolong, siapa yang bisa berenang? Oh enggak, dalam ini, sudah mendokon, enggak bisa saya berenang. HP dongan nak. Dungi, bah, neng mau emak. Rumah bisa dong dongan dana sepula pak kata itu. Dan kepala malu amar langi. Di lulibana ban teh. Di sapak tom tu na maupun na bedawi. Ditakuk mak melu ama ibana. Suku-sukun. Isi dona parholong di si. Edo. So ngoni do dang adong tulu yan ako ni ina na mabalu. Jadi neng retreat ma akay na mabaluon rupaning. Badang adong hepeng ni naton. Mulo dihita law may naton tu Senen rupaning. Diluluy ma celana panjang asa unang ngalian. Didokom ma sa maborngin di Jabunay. Jalo jo gusting ni na boruman bah asa hupotong jotik celana pajangon din na ngaborngin ma asuguk main na suguk deng lawan nama asuguk main Roma bisa si nomor 2 homa nomor 2 na omong belajar aku na patuluhan homa sebulan anggal lama aku kan paling kecil mana berani aku na HP
Sip-sip lao ma si sapudanon. Aliran di botol menggusting. Mudu mama non bereng masih. Di bereng sakangani ma. Gusting adong do HP gusting na. Ba dipotong. Dipotong nggak boleh nasaon na rohana. Mudu ma. Roh masih singu berdua tersunggul. Adong do gusting na. Ba dipotong. Ano musik. Ujung na digijang ni lutut ma si lawaron rupaning. Iya, banyak ilustrasi yang mau kita sampaikan di sini Amanginang. Kalau kita benar-benar memang mau menjadi Kristen, gabi Kristen kita, jangan tunggu hari esok. Lakukan apa yang dikatakan Tuhan. Jodoh kita kadang bingung, itu hori Tuhan. Unak kamu inang, hami padi tapi ulu dusongon itu hodui. Tapi bagaimana kita bukti daripada semua firman Tuhan, kebenaran firman Tuhan adalah in action, di dalam kelakuan, perbuatan, dan di angan-angan. Itu bukti firman Tuhan. Dan di konsep, daw. Anggo konsep lu sudah do halak malomat dokon hata kasih holong dot akalan na asing. Tapi bagaimana kita melakukan itulah bukti bahwa Tuhan itu punya kuasa. Ada kebenaran Tuhan dalam hidup kita. Tulu Musa, tulu Timotius, 2 Timotius tulu ayat 10 numidok. Nahasya do hatai. Mamicang mamudai, pauliulihon magunugu di dalam hati goran. Kalau kita percaya bahwa firman itu adalah punya kuasa Amanginang. Siulaun hatai mahita. Unang holan tabaruk banyak di benak ta. Gok firman Tuhan di pikiran tahun. Alai tungapalotik dang boy hita. Mangulahoni nggak ada gunanya. Dipatudo si Jakobus do nakidi dokon. Ai pananginangi di hatai anggo sedulahon tudus mai tuhalak napa bereng-bereng rupa di bohina di sorminan. Ai di bereng do dirina dungilah omai bana. Ga bilang di boto be rupana. Na juju teh nu paron akaina di Batak songoni. Anggo pagi-pagi jago do be sasak nai. Ternyata sasakopi masih jagoi do. Dak botolan harga date. Pasti kalau harga menentukan kualitas kan begitu ya. Hurua ala napa jojo tu namar pestaon bedi dulu manu murah mungkin ima jora rama jo. Eson nyatu sanon sasak munon rupaning. Balau mak. Anggo pagi-pagi jabe bagi begut sasak non. Pedi mai bana tong mardalan. Goyang-goyang. Ale lemarian lam ho harma. Dia tidak pede saja dia. Ale ho harnai lam sore nang binoto betong. Iya, kadang begitu kita tidak tahu. Itu kondisi Jakobus. Jodoh kita kadang ketika ingat kita ya ingat aja. Tapi kita tidak mau melakukan. Dui songon naso mangulahon hatai. Bahkan dia 22 dokon napa oto diri na dui. Ulu dohita didok naoto. Ya, holan ditangiang doh ita tutu hatta song tangiang namang uluan nakin ay jol manoto do hame. Ale cuba majo tadok tua mata manang inat tay nang amang. Oto nion din na. Beh, serio ura sinamok mutik kini na detong. Terus saat itu sinamok tate. Mulu tadok konsongoni. Tuhan itu kita bisa saja mengatakan ay naoto do hame Tuhan, pengakuan. Ale tauji majo tadok naoto tu oto nion. Hohar ate. Keluar do sudi. Di bahani firman hatai marguna di bagasan pangulaod do. Hasia do hatai molo diula. Molo sadong hagiot ta manang sakap taning patupa manang mangulaon hatai dang marguna hatai. Tidak ada gunanya sama sekali. Tua hamai. Saru pada mendukung poda tinang, mulu mamudai hita kasongon ino, songon du geleng tai, kau harus rajin berdoa, harus rajin baca firman Tuhan, rajin belajar. HP ulana cabut rupanya, dia tidak peduli dengan nasihat itu. Dus songon ilustrasi na hujahon sonari ate, adong masahalak danak, marmiami may bana, lalak may bana. Marmiami terus marmiami sampai borngin hati haidang adong dope lapu bama zaman na julu cerita ini
Sampai borgi mai bana, ujung dah mula mai bana tong album. Dak dana dope. Manang bajar-bajar maju dokon nanti remaja. Iko mangaliwati tobat do. Molo mula ibana tu jabuna. HP tersulat dek bai bana. Tu lobang. Wow, mada bai bana terlucur bai bana terus takut ibana map. Saya dah tahu rupaning. Gulap. Ala di boto ibana bagas do lobangi. Bagas do lobangon na. Hola namar tanyange bai bana. Mulai to ngaborngin. Satu neng Roma taniari. Tuhan tolong ngau, udang ulu mati do piau. Unang mati o Tuhan. Unang jagai yau. Dang lomor lokil mati. Ali sa itu tangon. Hawon. Ali hiradong masuharan naman dokon. Balua matangami. Balua matangami. Dibering ibana. Diripu ibana halusinasi. Tiup ibana terus. Tuhan tolong ngau. Dang ulu mati do piau. Ali disidok ibana. Songoni torarong duhata dibigi bana tarbigi hira tarbigi balua tangammi unang tiup hawin tarsunggul musay bana saya bertahan may basapi kebas-kebas sokono may bana maniup hawan rupaning Roma mata nyari dibering matutoro mekkel may bana tohodo habe suarai ay 30 sentinay na masih tutano may bana. Kadang kita tidak percaya dengan suara Tuhan namanginang. Jujur do hita songoni. Aku percaya Tuhan. Ali ketika kita menghadapi sesuatu atau kita ada sesuatu yang mau kita kerjakan, kita ragu dengan iman kita. Ay ngulut tahun portibion saya do menghadapi aka persoalan hita. Las ni rohai pi bodo gabi susah di hita. Bodo perkarijo ini gabi susah membek kita susah. Ya. Banyak yang bisa menjadi persajara di hita namang ulo namang inang. Karena dunia sering menjanjikan sukacita kebahagiaan, tapi kadang hasilnya mengecewakan. Tapi firman Tuhan, molo na porsia do hita, holan mangulawan hatai do hita, nasa tolap ni gugut ta. Baunang pula pikirat tata pangasahon rupaning. Seolah-olah si pertanyaan yang seolah-olah parhaporsyok kita. Habe pikirat tado ta pangasahon. Jangan. Imahataon, imahatai, nahasia do hatai, dihita, mamudai hita, paturehon guluta, molo porsea, jala taulahon hatai di bagasan guluta, atong pos marohata, molo taleho dorohata, jala pos rohata di bata, dung tabigi hata nai, jala radai hita songon edeni espihanakin, jala dirok nakin di edeni pers. Parwik 12 teh. Pasu-pasu au Tuhan. Pasu-pasu au nina. Lehod gugu diau. Ido terus tapangidu. Asamar gugu hita. Alai dung de lehon gugui. Unang songon epistel tanakin. Talupahon. Tuhani. Dagudang do songon hita. Dung jupang na jinalahan dapot na diluan. Las lupa mahita. Di baheni gabi sulay hatai mahita mangulu di si mahita manginang ay tarpasu-pasu do halak na saya toktong mangasahon jahuba di bagasan nguluna martayang mahita ali Tuhan di bata manami molate ma di pasaturhan nami di obas parpudi pertanyaan ni Huriam di tahun 2020 marsara ingar do hatam dinong hurang lubi 10 bulan kami patupa pertanyaan di Huriamon di Joromon Tuhan hutangnya kami do hatam huede kami do hatam hupasat kami do dusudina sahol sonami pangiduan nami sihol ni rohanami ujung martanya kami ditanyang pangmadian noni gabi sisa datangi yang dohame disi manangnya kon akasalu na nariko di ngulu nami di Huriam di tonga-tonga ni keluarga nang marsa sahalak pe hutangnya kau kami dua kadongan nami namar sahid namar las ni roha dot akka ragam namasa di ngulu ni kadongan nami Oma parpudi Tuhan di tahunon kami partupa pertanyaan
Di bahani ajari hami asa unang holan si panangnya nangi hatami hami. Pergugui hami, urupi hami asa porsia hami di hatam. Jala di bagasan ha porsioni, huleu kami roha pikiran sadok ngulu nami. Laho mangulahon hatami. Ayah hama gunana gudang huboto hami taringoto hatam. Ia soradi hami patupahon manang mangulahon ho Bartolomomi. Marhiti hatam. Ali amang pergugui hami, lehon gugu di hami, lehon posniroha di hami, asasonang hami Tuhan, madai dengan dibasa madalani akapartikiani, ay si pata jorbut do portibion, jorbut do nang tahi-tahi nami, alimarhiti hatam, hasia dui, mamudai mamicang, do paturehon pauliulihon akana nahurang di bagasan ngulu nami, atong mangulu di hatam mahami. Perguguya kama namin na namin. Na say ringgas maddohoti partanyang na say laonon. Naroto di bagas joromon. Nang namaddohoti di bagas na sida marhiti live streaming ni Huriam. Tangihon akatanyang nami Tuhan. Jalalehon akanahurang di hami. Pasikop ngulu nami. Asa tabbalas niruhan nami. Dohopos niruhan nami lo mamujiho. Imatanyang nami Tuhan. Sa tokinari na yung mulag bima hami. Paso-paso kami di pardalanan. Sisa dosa nami Tuhan, asiroham, mangasahon Yesus Kristus, martanya kami Tuhan. Amin. Mari demahita los tapasahat ma piliata. Ramaita martangiang ditangiang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang, saya pinurbadia maguarmu, saya roh maharajonmu, saya sawat molo meniroham di Banu Tongono Songona di Banua Gijang.
Deon matuhami sa deron hangluan ni siap hari. Sesama dosa nami sa umpanesa nami, di dosa di dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ayhon na puna harajaon, doot hagogoon, rodia sa ngapon saling ring. Amen. Asin ni rohan itu hata Jesus Kristus. Holong ni rohan ni di bata ama. Doot parsaoran ito di porbadiya ima. Na mga ramo di hamu sa luho na. Amen. Selamat malam, Tuhan Yesus memberkati.